Chapri YouTuber di, komatlo te Baso lapen ke Samson Hanse di. Alanglitum chapri YouTuber lo, alangtum ke star dolo, nane Assamese ta star dolo, Bangladesh akdut ta Bangladesh jati atum ta roaster dolo di. Ili Karbi atum sa nang roaster di. Lason best roaster. Hello guys, pini nangtum aphan nangchetong long ke isi neli ke YouTube akimi lang di, lasi neliphan sitame nangtum aphrang si subscribe lang do-an ke subscribe tha lapen share tha lapen labangso video kadokave nang share tha lapen ke pale tha de. Athe la pale nai ke lake chapri YouTuber do mande. Lata dolo dak chem chetham manang asi a video pangchengche aphrang nangtum lang pino lapen kecheme jo nangtum lang mate nangtum chini bodi. Lasi nangtum aphan nangkero mate nangkethan mesti kachiro dolo, kachiro dolo atheke nangtum subscribe pu besi ning thelo asi. Nangtum subscribe kre aphrang sitame neli nangtum aphan akero nangpilo di, lasi akero pilo. Lasi non nang damang di, itum ke pilo non non chethang plo di social media along. Lapen ke amen kachelong sitame dopiklo social media along. Ingnek meme amen ta itum chelonglo di. Komane aphan ke Kiara pilo, Kiara, Doctor Kiara, lapen komane aphan ke Nakmani, lapen komane atum aphan ke chapri YouTuber lapen Black Tiger pusitame amen chelonglo di. Lasi non kecheng kelang namang lake komat atum aphan lo pulo tangte itum non kecheng lang namang lake chapri YouTuber atum aphan di. Ahok lo chapri YouTuber bata hala sab crew le kipu kalilo, neli sitame pu det sitame hinonelo, athe atum ke ini ke chapri YouTuber lo, alangtum Baso lapen Samson Hanse alangtum call recording sitame kachingki sitame chapri YouTuber lo, mane chapri ason thotsi atum kachingkilo, mane somar ma sangmar ma lahai charjulo alangtum, mane sitame kachingkrin do-olo pe. Mane Karbi nang si chingkrin arelo di ya. Mane ako nangtum chingkrin the te la mona Chauhan non son eviction aphuthak sitame hala ta sen atum sitame nangchongthu pilo, atum chingkrin si nangtum si akeme jadi. Athe nangtum kachingkrin pusitame nangtum ale ave peno, athe roaster atum kachingkrin ke nangtum si akene ke akhen osano. Athe roaster atum ke kopilo putangte nangtum a video ke lake ka roaster ke kenangsot do. Ne sitame ne video acting lo di. Ne video acting lo mane kaprek kaprek ne acting pusitame ne sitame chokchedet ason te roaster atum nephan roaster pusitame lake isi roasting lo di. Athe roaster atum akam ke la-an avelo. Ili Karbi Anglong dele itum aphan roaster kedo kalilo. Ili Karbi Anglong lo all media, all India di, all world asitame roaster lem dolo. Nane Hindi atum ta roaster dolo, nane Assamese ta roaster dolo, Bangladesh akdut ta Bangladesh jati atum ta roaster dolo di. Ili Karbi atum sa nang roaster dolo di. Lason best roaster nangklang mate inut sab crew lapen inut ke malo Kiri di. Lapen inut dolang da Paul Rider di. Alang Paul Rider sitame alang di roaster non chikrong lapen nangtum aphan roaster nangpilo. Lapen ke dothalang komatlo putangte chapri YouTuber di, komatlo te Baso lapen ke Samson Hanse di. Alangtum chapri YouTuber lo, alangtum ke keklem nai kosonsi YouTuber atum keklem nai ma alangtum chinine. Koson roaster atum keklem nai ma alangtum chinine. Kopilo putangte alangtum ke aning si orong. Ne video nang roaster det. Matangte nephan nangpudet, biya si alangtum aning arong. According lang namang Kiara Timungpi aphan di ko-an ne alangphan ka roaster di alang aning oi-e basa sab crew aphan kopilo comments pidun ke isi laughing emoji di, mate kangnek emoji si alangphan pidunlo di. Ati paware polo nephan nangpachethang polo basi alang di aning arong lo lapen alang aning matha ke kopilo putangte roaster atum adaito ke la-an avelo pulo di. Lasi langdam sinang di hala Kiri sitame lake roaster mesen lo di, lapen inut la da right post sitame nek meme di, Nakmani la Black Tiger kamera chakbe, ya, pakitok he, lasi neke chakbe le neke dopel si, ya, pupo lagi, chapri YouTuber aphan ke chino ke di. Lasi hala chapri YouTuber atum ke lason, pulo putangte hala YouTube koson ne chinine. Non si lang namang de, yam pilo komatlo te Jinu Vlog di. Jinu Vlog pusitame alangli kopilo putangte alangli la roaster amonit mate YouTube keklem ke roaster putangte alang sitame roaster po. Lapen ke langdam nang Sonjit di. Sonjit sitame alang sitame roaster putangte alang sitame roaster video klempo. Lapen actor do Bipul Terang lahai Violet Thidum sitame alangtum ta roaster putangte alangtum sitame roaster po, lake roaster envek po. Di. Athe sot kuru ke nanglitum chapri YouTuber pande le nang roaster bong kadi. Lake all world di Karbi atum aphan ke nane Violet Thidum aphan ta roaster lo. Violet Thidum a film movies ta roaster lo, nane kaprek kaprek a movies, full movies ta roaster lo. Sitame alangtum ke roaster atum keklem ni adai tulo pusi alangtum munthi lo, lapen ke alangtum kopilo pulang tangte alangtum ke bad comments pipedetlo, mate comments pi mesen si pilo, nane kangnek emoji, nane ning karong emoji lason si pilo, alangtum kabuji dokoklo. Sitame non chapri YouTuber dang kopilo pulo tangte latum ke thang chinine. Nephan roaster detlo, nephan nangklang sedetlo pusi tin kolo. Non so Samson, Sam pilo, Samson Hanse di. Samson da right pole, rider pole kipu ason tho Samson Hanse di. Samson Hanse ke ne pudam mate Kiara aphan dopik a system lo. Mane Kiara abe, mane netum mesti roaster bong pe he. Mane nangtum bus pen kopilo phone recording ta ta di. Ingnek thungtung re lo pen ne kelang pen lasi son phone recording pen ajat pen di lasi nanglitum aphan nangchoro parpik lo lason pade di. Mane nanglitum lason ason te netum kaita ingnek thu-un-e lo pen social media along ke di. Lasi nanglitum sitame kadokave sitame kero pilo.